Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi guys bersama kita mancing kali rawa, mancing kali blater, bau mancing kali sampai. loh. Ya sementara ini kita sudah sampai di kali rawa sekitar jam setengah 4. Ini orangnya malu-malu guys. Ini sebenarnya ikannya banyak sekali guys, udah banyak sekali yang kita dapat hari ini. Tapi ya kecil-kecil. Tadi berangkat sekitar jam Sepatu nih. Oh, sepatu kamu itu ya, ini sepatunya. Sandal ini sakit. Ini sepatu nih jangan tekan gini. Ya ini akibat pembuangan sampah yang sembarangan. Diakui bahwa itu adalah sepatu dan sandal adiknya ini. Ini orangnya ini. Wah. Ini pelakunya dan ini tersangkanya ini. Kira-kira kalau orang seperti itu buang sampah sembarangan, kira-kira diapain ya guys ya? Nanti komentar di bawah masing-masing ya guys. Silahkan. Menurut Bro, kalian ini diapain aja ini? Ini mancing tapi kayak gitu aja. Dari tadi itu cuma jalan-jalan aja dia itu. Nih ikannya ini. Kecil guys, tapi ya emang kita berbulunya yang kecil-kecil. bro. Karena yang besar sebenarnya gak ada guys. Ini tempatnya agak serem ya guys. Enggak mistis sih guys, enggak mistis guys. Kita udah biasa mancing di sini guys. Ini kemarin pas hujan itu longsor ini guys. Kayaknya dapat ikan itu guys. Coba ditarik, kira-kira dapat cacing apa dapat ikan itu. Bro.